ปูอหุมใจเนบะอามาสุงตุงดะทกลักกระดาบะทกดกวัดทกอาหารบะมักตะดะวิวร์สมายามควายปนมักปูตารามนอกเจอรีมายามปนมักngasi di ipa ipu sing na tunggi charol surol singi da makanglay langlay liklam da thambiram ba tung da tholak kada ba likun kaya bu khangmin na si mayam na aigi YouTube channel asi subscribe to biyu mayam na aigi video asi like amasung share to biyu kanglay inat pu yokhat pada mayam su saruk ya biyu mayam na aigi YouTube channel asi subscribe to birabadi aigi hotna zaman mahey yale laujage handaki lang bachak haibidi kalijug asida mai ising nungsit ahumna yana chirut lirol lauduna lanban semnarakani ahan bada lanban ani ana chainarakani malim laipak na dosi oiraga ising na thau oiduna chaklakani pu haibidi lanban ahum adudi kaibung nongmaibung amadi lalambung ahum sini kaibung na arot pa sagi pangkakum lotuna leiringai nongmaibung gi tengol na lirung tenga thong duna tentha na hoi tammagani mathangda taipang pan bada leiriba mi singna magi yumphamda maramda hanjinnaragani pu lanban ani chaina bagi tungda lemhoriba saruk khara duga atopa amaga amuk chaina ragani lalambung khangau-dana nongthak-tak khakpa makhol tagani chatle chatna sigani phamle phamna sigani tumle tumna sigani chare chana sigani phiyan khoktagi phi lokpa nangdana siraragani aduga lemhouba khara adu thajat taruk pu ahum gi chaina ba khara hena amukka kankhatlakani maikei marida asam kabor takhel kasarda laikhiba kanglay cha sing punamak magi maramdamda halaktuna pu ahumgi chaina badu yauragani mathangda malem asi nakpak ta duna chaina rakpana asum leplak tabadagi numit asi ngangsil-lakani matam adu waida chingkhai tarangda chingu ama tholaktuna malembu kannana bahonaragani matam adu yauraklabada chingu bu kuina ningjaraklaba aran ahui chattaba mi makhai tamak hinghauragani matam maduda namai nongpok olaga khutsana malim leida sauduna sanbu saraga nangna ningjaba chingu gi thagon lonbu pukning chetna thagon nadrabadi khangu thakta dumak sigani ye yangkokta chengbi chengba khaibagum malim yumthong khuding khaidoklakani i arangba makhai lokthoklakhigani matam adu yauraklabadi taipang mapubu chetna thagolo hiri kolo kaklam chelabadi kangdrum na thagani nupani hairabadi phaduna pukhini ye nupi saduna layo nupi saduna chingkaduna pamyanduna layo pu ahum adugi manungdagi ama khakta ngaihaurani lemhoriba makhoising adudagi phattaba makhai loina khandoklakani chingugi chairak phanglani hairiba asi sagol sen koroudani asigi matungda lemhoriba nupa nupi singdu chingu ama thoklaklaga nungjeng kongi iyaida papi khaidoklaga iruphanggani ya phaugatlakpa matamdadi makhoi khudingmak chahi 15 gi pangkhak oiragani papi masak khangnararoi ya adudagi kanglei pakta ningthau palagani ningthau adu chahi nifu manga gi manungda leiba mioi oiraba yai ningthau adu mongyam bas haktak tagi charairongba haksana haktak phawbagi ina oiraragani kanglei chai khoi khudingmak sidaba mapu laining thau hiri konsi sidaba mapu laining thogi yakai rolbu sonminnasi laining thau yakai rol hong khoyum laining thau malem nongbu leitringai dei leirakpa koro nongbu leitringai dei leirakpa he laining thau malem nongbu semba wo koro nongbu leitringai dei leirakpa he ipai pungo malem nongkhong koiba hainasu mingauge kuptreng hainasu mingauge he laining thau ipai pungo
나다이렘 왕 마차나 코박 쌍저우 따라 로나 한나 보냄자라께 꾸비요 Hey lightning thâu ipai pungo Hey lightning thâu lightning thâu ipai pungo malem nong khong leithak lekhabu koru nong mada taret lakoi ba ngamba ipai pungo kongba lamyeng babu hanjilak birak edana kongba tusing leichengu babu yanggoi khongga birak edana palem imai be ma panthau ipai bungo anibu pullaga panthau palem su mingau jaba taido palem panthau oiba he lining thau lawhai koibi koirel thakta chamlang tabul pullaga tengpan ba mapu kauraba su makhumba he lining thau samlang tabul na lutung da pullaga palem ima kauraba su makhumbi he ipai pungo samlang tabul na samu mangda pullaga panthau haina kauraba su makhumba he ipai pungo koro nongbu leitringai dei leirakpa koro nongbu semba wo tawo I lengba lai wo tawo lining thau o wangam nadairem wangma nadu nasuna jingu lining thogi sana na khong khada punem jarake kubiyo taijarake kubiyo panthau tairel longba launa laija khiklen chairak labada phatta haudi kokthok piraga nadairem wangma jana thenjari ba tara haipot leipot ase lobiyo hey pai pungo lining thau Kurugi thawai mirel nungdagi hek chongthok pirakhiba he ipai pungo kubiyo ipai pungo hainasu mingo rage ko lining thau kubiyo ipai pungo hum hey hey ha hey haya hey sidaba mau khoibu lining thau ipai pungo Jingu nakong khada punem jariye kubiyo hey lining thau kubiyo ipai pungo lining thau wo jingu nakong khada punem jariye kubiyo hey ipai pungo hey lining thau nadairem nasuna punem jariye kubiyo hey lining thau hey nongdam basa punem jariye kubiyo hey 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 Ngasigidi matang asida aigi video asi loisinjarage mayamna aigi video asi like share comment tobirau mayamna hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tobirakpa yagani aigi mathangi video da astrology ga mari leinaba video kaya thagatjarake kanglei maitai imana yaifare